wa batho ke tshwanang tshontshe ya se aga bophatswa mmala mmapa wa ngwana wa badimo ngwana thopi ya matabele masolo a bitla bala kataka ga di khala ja tsa mona teng o fongwe molele ngwana le jwang kwa boa ya ka khuluku pela nna ke tswetswe ke tauleng kwa ke nyantse madi ke ne le matlwele pelo ya ka e dula hele botlo ambiri dutse pelo ntshwanang tshukubu go tolo a fela o atla mabopo a tlapidisa la boaneng swang jatakane magala bo mmangkudi ba ta tshagolo tsa bopolewela le ba hata godimo ba khwetlang ba kweba ba fa ba taba ka monkgane thotono ke nga o di ho beletsa mamini gobane ho dula di thabela kodua banna ba ja mahata batho ba kwa bobela ha mahata ha koma haelwana ya haelwana he maphati phati ntwa haelwana he ya thaba yana ntate se khwama bana waida mutagaisa jamadira khangulu waida mutagaisa tamaya kuna wasangoi kuna uta aupe weni khaisa kuna wasangara kuna uta aupe weni khaisa kamagumwa bathong ha ba hlajwa batho go thata haelwana he ya thaba ga nkgolo kgaoa mothaka o salana bata sa buguma salatlaleng ya tsa matsebetsebe go lathwa ge mampa ya basola ke mphamele ya tsekgwa ba ba gamakgolela ke matha o sane ke mathakathatha ke matha ka tshiro ba bona seriti poko salatla batho motlhaka phutho ke tebela sa tšhemobugo a sekwa maditswa ka magalo ke nyolo sa kgotlwa ke ga ba ke ala malotho boleiti maelehedimo tla utlwala se fitwa go atla motho ke fana ka katwa thagollo gaea dinomagwa dikgopo ka makgomoša ke kwenya thekete ke kgaola betšha le taga dikwalwa ke a phamola mona mathakana ke a phamola mona mathakana ga le bone na kapo ga le bone na ke ta jana ke nyonya wa tšhila